starting खायगा दिनैखे गांलानो दं रेखा जों tabuk o cartoon manglo jotto je dalok takari kholitor mane nainadi जों Lubiya bubar barai thai tongkha bo already botro to ring tongkha bubar kaham kinai to khana barai tongkha te abono lokhi changro hana hai abono oboban na tana changro na barmano lo nukhan ke sang bileso nai nadi bileso bisingo sang bubar ok na tana tongkha o bisingo sang video changnadi e bisingo na tana to khlai o phai tongo bubar ibo bubar no bisingo abo haikhlino jotno bubar rok phai tongkha bosok rok khotong baikha tei chwng sosani badaibo soso botro rok ni badaibo chwng gangla rok dong rwlaikha asalo tei chwng nainai aro gangla bo bhai dong rekha tei abo khai jinga bo bosok kwswngkha tei bono chwng tongo yapha rekha nainai norok bo bhai wngkha normal naithok jakha aro buar barkha bileso cartoon ni bo abo haikhlaino je abo haikhlaino oro bo buar barkha lubiya oro ke oro barkha abo hingke chini nainadi bobo dong riwi dong ro satok mufrai binai thok ngai tongkha bosakang kha dong ri je tongmon hambai jotong